Tangiang sian sada halak na dangol cupa makasih bana jala kiu siot alu-aluna tujoroni Adonai. Ale Adonai sai tangi ma tangi akon jala sai tolhas tu homa angkokon. Unang tung tabunion bohim magadopon nau di agi hagogotaki sai paeleng mapinggolmu tuau hapogani mangalusiau di agi panjogoku. Aidunga sapu agi songon timus jala mohop situtu hodi-hodiku songon dalihan mosok songon dohot-dohot jala mahiang hate-hateku kagi mangatun si panganon lupa dogo hakku. Manados holi-holiku di sibukku di bain suara ni angguku. Tudosan onggang di halongongan doau, songon sipau di tuganggong doau, saya marhal doau, jala songot apurik na mea pucung di tarup doau, manipat ari, saya direhi akamusukku au, na lalain do nasida mabenau panolonan nasida, ai sirabun do pangani songon roti, jala usau iuliluku tu sinomoku, magadopon rimasmu, dohot piri-pirionmu, ai jolo dijemput hoau, donge ditipal hon hoau. Sogon halinu na manihir do aka ari-ariku, jala lamalos doau songon duhut-duhut. Alai anggoho ale Adonai, saya mahabangsa doho saleleng-leleng na jala maksudut-sudut do pagningotan diho. Saya hehe maho mabain asini roham di Sion, nunga jupang tiki parasi di roha di ibana ungaroti kina. Ai holong situtu rohani akan naposo mida akabatu ni Sion, jala habo do rohana sida mida ogbuk na. Jadi mabiak sogot akapakbiru mida goar ni Adonai, ro disudi akaraja ni tanoon mida hamuliaonmu. Ala nungadi pauli Adonai Sioni, nungatarida ibana di hamuliaona. Nau mapangulahi rohana mida tangiang ninaso magdiha-diha jaladang liha rohana di tangiang nasida. Suga tonon mai tuna pinopak sogot jadi bangso sitopa dope mamuji Adonai sogot. Ala nau manatap-natap ibana sian haba diauna nati boi ala nau maduro Adonai sian banua kijang tu tanoon. Lau manangihon hoi ni aka natapuang, lau paluaun aka anak ni hamate yakian. Asa dibagi tahun nasida di Sion goang ni Adonai, dohot barita nya di Jerusalem. Mulo sangi mapungus sogot aka bangso godi aka harajaun mangoloi Adonai, nunga sudah gogoku di tengah jalan di bana dunga di pajepek ari-ariku di kuma ale de bataku onang tung alap au di pasitongani aka ari-ariku masudut-sudut do ianggu aka tahun mi hodo kau cakot tano on dinagobi jala jadi-jadian di tengahmu do aka langit yang gona sida lau mago do sokot ale anggo ho sai hot do lau buruk do iya gona sida sude songot los songon sape-sape pau-baonmu nasida sogot kabemu bemana sida alai saitong do ianggo ho jaladang olo magujung aka tahun mi sedapotan inganan do aka anak ni naposom jala sai hot di jolob do pinopag nasida.